Жамбы, мен қатты қаралақтырам, білесің ба сен, абайла. Басыңа, ты че басыңа тиіп кетсе, қазір талып қаласың, Сен ойлама, түсіндің ба, мен оңайлықпен жеңемін деп. Мә саған, йома. Мен де атпаймын, қолым қатық болды. Қол деген қатық ба? Ема, шанамыз бар еді ғой бізде, Жамбу. Шанамызды алтына жерден горкада кассетін бір-бірімізді итермейміз бе? Натуре кассет. Ойбай. Ема, одан құры. Тышқандар қапта кетті ғой, йо-майо. Тышқанды не істеп жүрсің, тышып жүрсің ба мына жерде, тышқан? Дану Гүлбан. Кетті тышқан. Мә, мына өлтіремін, қорқамын тышқан. Йо-ма, фу, жеркен кетті. Аккуратно да. Ох, ёк, қан шығып кетті ғой, ёма. Аккуратно, так. Мына жерде не жоқ па не? Ёма. Шанаң жоқ па не, Жамбы, сенде не? Ана бар еді ғой, білмеймін қаяққа қойғанын, ұмытып қалдым. Ёма, шанасы жоқ, позор, ёма. Сенде болмаса, Жамбы, менде бар. Жүр кеттік үйге. Так, опа, аяғын сүртіп кіре, кеше ғана пылесостаған бәрін, йо-майо. Жақсылап тұр, спыртқы мен спырып пылесостап, бейді. Жақсылап, аха. Так, кеттік ал. Ойбай, йо-майо, нағыры, тышқандар қаптап кетті ғой үйдің бер. Сол, ема, кіші отсюда, ешек десе, йо-майо. Ема, ойбай, йо, нағыры, на жердің бәрі не өк кетті ғой. Ема, нағыры, мыналарды. Үйдің бәрін қапта кетті, прик. Ойбай. Йо-майо, дірілдей отырып, йо-ма. Фу, кухняның бәрі қапты. Нанды алып алайық, йо-ма. Жеп тастайды қазір айымсе. Талаға шығар. Йо-ма. Сахар, самсалар алып, самса тәтті деп алып алайық. Самса құрсын, йо-майо, оны жеп тастаған шығар, йо-майо. Йо, есті ашайық қазір, тоқта. Йо-ма. Опа, Жамбы, сен үйде оқпайын пака нанды. Аха, болт. Ема, үйдің бәрі тышқан қаптап кеткен емес, как будто бәрі тышқан боп кеткен сияқты болып кетті. Сахар ғой, сахар. Сахар, мейлі ғой, сахарын жарасы жеңіл ғой. Йома, Жамбы, не істейміз енді, бір бәле құтылу керек та тышқандардан, не істей, үйді өртеп жібереміз, не істейміз? Омайды, мысық керек қол үшін. Мысық, мысық в натуре. Мысық алу керек, мысық бірақ қайықта бұр. Так, ойлан айықта бай. Орысысы Милли Андрейде жоқ ә ол, ә? Жоқ. Қалаға бар. Ана жерде тоқта бір бірәдетші мысық болушы еді, всегда білесің ба? Я. Жүр кеттік су яқты ана. Ема, хорошо, что бізде бәрі бар үй жақта, йо-майо. Только торговый центр ғана жоқта, кинотеатр ше. Так, коти. Ципа. Куси. Мәні жермен қару кетті, йо-май, ішіне еңгіріп өткен ғо. Кути-мути-фути. Кис. Ай, дауыс есім ба? Кәтшіға. Кути. Бағынан бейді, мяу деген дауыс шыққан сияқты болды. Кусянай. Міндім, мұш жіберді ғо. Йо-май, кис. Кис, у тебя хорош, у тебя джир, няня, берем сама, тамах берем, джир. Зянем, кыль. Джир, кит. Ох, ёма, сихр отыр, корх отыр сенене. Тамах берем дивин, мя, в натуре. Джир, мяу, дит, кель, джир. Коти. Джир, тамах берем саган, вискас. Ваша киска любит вискас, молодка. Джир, кит, коти. Ёма, нил. Джир, сыщи. Кутируш. Келатыр, ағой, коти. Коти. Мәс саған. Тоқтак, артынан шығарамыз онда. Жауырып тұрған шыр. А, жоома, айо. Физган мен тартып отсын ба не? Так, давай. Да, далаға бір шығарып алайық. Все, өз еркім. Мәс саған, қай түшіне кіріп кетті. Коти, жүр сенде. Үйде көп тамақ бар, тышқан дейтін. Йома, күшті жейсін. Все, осы жерге қоя сал. Коти, болды, жүр, коти, жүріп келеді артынан. Қола батыр, мені көмектесіндер. Йома, қорқ кеттім ғой, ема. Йо, мысықтан қорқа ме? Йома. Коти. Жүр кеттік. Мяу.
Miau-miau, nyau-nyau. Нагара қант бар мына жерде. Қазір тышқанның үстіне қант қосып беремін саған. Жүр, жүр, жүр. Коти, коти. Коти, коти. О-хо. Нагара коти, деликатес, тәттісің. Бергіл. Кел мына тышқан. Тышқан бар мына жерде. Кел мысық. Кірем, а кірмеймін, кірсе кетесің. Кірмейді, сесіп тұрған сияқты ғой. Коти-моти. Шындыма анау? Йо-йо, жатып алды, тисті, тыныш жер ғана іздеген сияқты ғой. Бер кел мына жерге, come on baby. Ей, жатпа, жүрсең. Йо-майо. Тышқан бар дейме, тышқан, тышқан бар ғой. Е, тышқан жейсің ба сен, жемейсің ба, әлі сен вегетарианисің ба, йо-майо. Е, бұған бір ат қойып қою керек еді, қандай ат қойсақ болады? Білмеймін. Ей, қашып кетіп бара тұр ғой мынау. Кел, кел, ішке кір, ішке. Аха. Кел мына жаққа, кел мына жаққа. Ооо, жатып алды, болды, жаурағаннан болды. Бұл да жаурағаннан келген сияқты ғой, чисто, е. Йо-майо. Эх, понятно, онда е, тоқта е. Жамбы онда өз қолымызбен алу керек біз мынаның бәріне, бір бәле қылу керек. Жүр кеттік сарайға, мен оружияларым бар сарайда. Так, жүр. Еш жауық қой, тышқандар шығып кетпесін, бұтшын шығарамыз. Тас талқан шығаратын боламыз қазір, тышқандарды тышпаса да тышса да, түсіндің ме? Йо-майо. Опа, емана жетті ашып қойыпты, йо, мына жақта тышқандар жоқ па? Так, есе жақ қой. Опана, мінекей менің көрдің ба немді сокровище нации ғой короче. Келема, келема. Че там қайсысын аласың, таңдай бер. Любой, любой ғой. Асай біреуін енді. Кәс күте тұр, опаны алдым міне. Қойсы алып қойдым міне, мәсі саған күшісін алдым ғой. Мен мынаны аламын онда. Ох, мынау деген мощный, дерзкий, как пуля, резкий короче. Менің ты че, бұл менің деген. Сетті өшіріп қойдық қой. Ее, ты че мен жібермей жатсың, ема, мен деген күшті сарайым ғой, мә сағаннан қара. Все, қазір бар ғой, сазайын тарттыратын боламыз. Come on, baby, let's go, па-па-па-па-па. Өйтіп короче, қазір, ема, талқанда жіберетін боламыз. Ойнамасын бізбен, тоқта бірінші сен неңді гаражындағын атып тастайық барып. Давай, дайынсың ба, жамбо? Дайынмын, сіме. Давай, на-на-на-на-на-на-на-на. Ее, бұл, айыр жүргенсің ғой, короче, не? Чотам, ема-йо. Е, сендер ойнамындыр менмен, йо-майо, угольмен жандырып жібереміз ғой, сендер түсініп ма, е, мәні, мәні. Екінші бізбен ойнамайтындай боласыңдар, йо-майо, дан угольбан. Біреудің үйінде кіретін кезде ойланатын боласыңдар, конкретно бар ғой, е-ма, жүр кеттік біздің үйдегілерді қырайық енді. Так, е, сен вообще арам тамақ не екесің, сен вообще өзіміз істеу керек болдық қой бәрін, йо-ма. Қаяқтасыңдар, е, не, йо-ма, чотаме, йо-ма. Тышқан, тышқан, йо-ма, қай жерге тыштандар, е, өмі, енді келе тұр ғой, йо-ма, йо, е, не саған, е, ох, қашпыр, е, ме, хедшот, деточка, нанғыра, е, нанши, не, е, йо-ма, йо, не, нанши, кіріп кетті біреу, йо-ма, е, шығы, на-на-на-на-на-на, е-ма, мынаның ішіне біреу жатыр, е, тағы біреу бар дейді ғой мына жерде, е, былай тұр, е, мысығы, е, мына жерде тұр ғой, не, не, йо-майо, ойладыңдар ма не сендерді оңға, өй, мен төсегіме жатып алыпты, ишак десе, таяқ жегім келіп тұр ма не, мә, кілемнің бәрі қығандала болды ғой, йо-майо, е, мысығы, сен жұмысыңды мен істеп жатырмын, мен вообще болмайды олай, е, йо-майо, е, мысық. Солғына не нау анау, не нау, е, можна было бы и без грязи, йома, тыныш, стелс, дейді ғой, стелс режим қылып істеуге болатын еді ғой, не болды сағаны, йо, мысығы, е, дан жүрші ме артына, ерші сені, е, былай тұршы, өтіп кетейін, ах, йома, тірек қолым, былай тұрмайсың ба, е, come on, baby, е, бері кел далаға шығы, шығы далаға, болсы керек емес, өзім істеп тастадым бәрін, йома, come on, baby, жүр, давай, жан бұны, итерите шығарып тастайсың ба, бір бәле қылшы, тебейін ба тұрған жерде? Е, йо, физганмен шығаршы, физганмен, йо-майо, білсін, йо, конкретно бізге арам тамақтар керек емес, конкретно өз тамағын должен отрабатывать, йо-майо, отрабатывать ету керек, мысық. Камон, далаға шығы, йо-майо. Е, желкесіне ұстап тұрып қазір бар ғой, сен мысық че апына келіп ша. Аа, йо-майо, қорқып кеттім ғой, тура мен үстіме лақтырып жібердің ғой, е, йо-ма. Е, мысық, дану общаться етейік, давай, е, пацаны, разговор. Эй, я здесь, на эту улицу стою. Пацаны мне все, и я все пацанам. Те, кто меня знает, тот в курсе. Эй, тындасай саған айтып тұрмын, эй, Дану Гүлбаны, мысығы. Дану Гүлбаны. Короче, мынау жігіт, кім деп атын қойдық бұны? Қарамысық. Қарамысық, жоқ, қарамысық емес. Давай, не деп қоям, крутой бір районский ат қоямыз там, типа. Жолбарыс деп қояйық, давай. Жолбарыс Арстанович болайық, давай. Жолбарыс Арстанович болады сен атын, түсіндің бе? Короче, пацаны,
Енді біздің жолбарыс арыстан іш пацан емес, чушпан болады. Үйткені өзінің тірлігін істемеді бұл жерде. Так что, анау не, не дейді? Біз бұны отшивать етеміз, короче. Енді бұл пацан емес, чушпан. Пу! Махабат пиаласын, одасын, орасын, бір бәлесін, бір бәлеті, на-на. Давай түкір жамбы. Нанасын. Да-на-на. Кулда-кул, кулда-кул. Пу! Все, давай, сен, все, конкретно, ё-моё. Ты отшить, түсіндің ба? Е, ё-моё, сен, отшивать етіп жат, болды, ты больше не пацан. Ты не пацан, ты больше не с нами, а вокруг одни тышқаны. Не сағаны, ух, ё-моё. Ты жатып аласың, конкретно, ал, пацан деген далада жүрек, білесің ба? Не сағаны, ё-моё, давай, брекер, тю-тю жүр. Не сағаны. Е, не сағаны, түсіндің ба? Ух, ё-моё, кулда-кул, кулда-кул болды, оно, ё. Ема, е, физға мен, ал, тоқта казнестик бұны. Так, оп, оп, все. Бұл, короче, нормально талықпалды, ема, короче. Талықпаған шыңғарды жібереміз болды бұны. Все, больше енді жолбар сарстан үйч біздің неміз, патиімізді емес, короче. Біздің пацандарын арасында емес, чушпанидзе болады, болды, короче. Өзін үйіне апартып сынаймыз, короче. Бізді бен араласпайтын болады. Все, короче, ема, самасуд завершон. Все, давай, е, братишка, е, ема, бізбен ойнайын деп конкретно, е, жамбы, е. Бізде егер пичо, бізде реальный пацан біз. Пацан, ору, короче, пацан. Пацаны не извиняются, дейді, еще, білесім, пацандар кешірім сұрамайды деген сөз конкретно, ема, е. Барып енді, е, үйдің бәрін тазалау керек болды ғой, жамбы. Айтпас, ол бәрін тазалау, мен өзім гаражын тазалай берім, сен анақ тазалай берсің. Бәрі патихонжық үй тазылау көріп. Блин, бәрі тазылау үшін химчистік шақыру көріп қойына қанын бәрі кедір үшін. Йо, майо, бәрі бүші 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 үйді өрте жерге отына инфекция өкпетті қойына бәрі. Йо, майо, жәрәйді, йо, мен жамбы көмектесіп болмайды мағанша. Е, жамбы? Ау, мен тазылау атырмын әқтім. Тазылау атысын ба? Йо, маған көмек керек әдіқті. Слишком тышқан көп. Ей, ойбай, жамбы оны өгім? Білмеймін. Ена, по ходу дела, чушпан, по ходу дела. Терпила лук подкин сяхту, е, ема. Тут один общаться этот майтекас. Е, салам алейкум, е. Е, убой. Ну, короче, джанде, так, кшката, чушпан, шхта, чушпанчик, тигин. Да ну, кулюбан, е. Ема, адам зарис на алган албасты, мысық деси. Түріңе лук подкин, е, паук, мысық лук подкин, мэн, лук подкин, е, урмекши мысық. Ема, үндемейді, сөйлемейді вообще. Бізді чота қинақсы ке... Оңғыр, тағы да біреу. Ема, аналар, көбейі батыры. Ойбай, жамбы. Абайла, ема. Мә, мә, мә. Ема. Ох, ема, айо. Мысық кете атсуда, е, пыш, кіш атсуда, е. Мә, мә. Ема. Ем. Кішкәді чушпандарын қарай. Мә, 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 мә. Ох, ем. Жоқ бұқ бөтті, жамбы. Қайда жоқ болып кетті? Бөлмеймін. Ана қара кішкентай чушпанчик келатыр, чушпанчик. Мә саған, ё-моё. Ема, жамбы. Йо. А, міне-міне шықты, шықты. Не дейім, қалып кететін бір қасиеті бар екен. На, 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 на. Паук кәдімгі мұндай мысық, ема. Ё-моё, бұны ашывать етіп тастағаннан кейін осындай болған ғой, ема. Ох, ема, жоқ ана қара тағы да. Ема. На, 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 на. Ох, ё-моё. На, на, саған, на, саған, на. Ема, тоқтақа, оқтаватыр, оқтаватыр. На, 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 оқ, ема. Хух, хух. Е, е, на, өлмейтін бәлекен теге, ема. На, на, на. Махабат пиаласын, одасын, сорасын. Ой, не, не дедім мен, ема. Қақта, мә, сағаны. Мә, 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 мә. Е, бізбе ойнайын дедім ба, сен мысық. Ойбай, ойбай, паук, мысық, өрмекші, мысық. Мәс, ема, ойбай, артында, ема, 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 бізді атам сейті отыр ек, қадыңмын дей талдырып тұстаған үшіне, мә, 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 ақ дей, ема, ух, қыз, ойбай, ойбай, ее, абайла, абайла, жамбы, давай, газ етіп тұста, тоқта, мен қаз диглынды ал көрім өтін, ема, дигл мен ваше газ етіп тұстаймыз оға, мә, абайла, диглынды ал ол, давай, давай, ох, ео, ойбай, Диглға уақыт болмай тұр ғой. На-на-на-на. На. Ойбай, сұр жер мен. На. Ойбай. Йома. На-на-на. Ух. Дигл аламыз. Опа, на, дигл. На-на-на-на-на-на. Фой, ё-моё. Е, жамбы, саған яд таста жерді ау. Жап-жасыл оң жүрісі ғой, халық айналып кетпе. Ой, ой, ой. На. Ёма, ёма. Ох, ёма.
Фу, менде де ят, прикинь. Ойбай. Йом, фу, ё-моё. Или потомызға чық бойдық ба, чыққа қысап. Ема. На. Опа, дигл. На, дигл мен. Айырып тастаймызға сен бар ғой, ё-моё. Айырып тастаймыз. Ей, бағдара, чушпанчығын лақтырып қойды де. Абайлақы, чушпанчығы шық кетпесін. Абайлақы. Ох, ё-моё. На. Давай, джамбо. На. Ох, ё, оқ бұтық бал. Ема, оқ. На. Бергел, қайықта тақты. Фу, ё-моё. Ху. Мә, нанғара, яйтсаға мен бұн тұшқанды сендесем, нанғара. Ой. Ё-моё. Жоска бұрағы құрдыма дедім, қарышты бұрақты. Ема. Ек, ты чё, ё, абдаклев шаррожа, кет ена жерден. На. Саға, уф. Болды, походу, делы. Болған сияқты ғой. Қайықты? Жүр джамбоны қатасын дексеріп айтайығы. Ема, тағы да қалған жоқ пе екен. Ема. Так. Кім бар? Кім бар? Шыңдар давай. Ох, ема, джамбо. Ема, ема, нанғара. Тұқыра, қимылдаватыр. Ема. Ема, абайла чотаналар, чотавар ғой. Ема, яйтсаларын күсілішкін көк қып степ сатына жерге. Йо, бар, жұмыртқасын жарып қанын ешінсе жеу керек пе едік бұм. Нанғара қимылдақ біле тұры? Атайым, мә. Не, қайсы қимыл? Ема! Ох, ё-майо! Кішкентай ғана чушпанчығы. Ойбай! Жоска! Не, сағын! Ема! Ох, оғын бұтық бал, дану күл бану. Қолмен төбелесу керек, жамбо. Давай, камон, чушпанчықтар. Не, ох, ё-майо! Бергенше, бері. Мә саған, пауықтар. Ох, ё-майо. Мә саған, кішкентай, урод пауықтар. Ойбай. Мә, фу, ё-майо. Не, ох, ема, жоска теу отыры. Ё-майо. Лапаталар мен ба, бір бәлемен төбілесу керек па, ходу дела. Жүрнай қары, қаштық, лапата аламыз, лапата. Давай, қаяқтасындар ре. Нанғара үйлердің төбесіне шығып кетіп отыр. Ох! Ема, нанғара бірден істеп отыр мыналары. Дану күлпану. Не! Біреуін қада жергесің ғой. Ема, нанғара хатаның үйдің сыртына үстіне шығып кетіп отыр. Балалар, шыққаннан жаман. Шығасың ба бірге? Ойбай, ема. Жоск істеп отыр мыналар мені. Дану күлпану. Кулда кул, болады қазы. Не сағаны. Ох, секіріп отыр. Ох, ё-майо. Ох, ема. Аңғар төбесіне кіріші да тұр еші, ё. Не, ёма. Ох, ема. Бір-біріне секіріп. Не сағаны. Так. Шаршақ бітті ме, чотай. Ах, ё-майо. Тоқта, мен қазір кіршан үстіне шығу керек біз. Ё-майо. Кіршан үстіне шыққан кезде. Кеше, камон, бе-бе. Ты чё, обнаглевшая рожа? Ема. Насан, мен жама төбілесе дұғым мұн алар. Солғы қат тұрық бөді. Шығындар, ре. Шығындар. Насан. Ема. Жоск. Не, ах, ёма. Не. Қарап төбесіне қарап тұрған кіп кішкентай болып ап. Не. Ё-майо, джамбо налар өлмейді. Не, саған. Не, қару жарап. Қардың астына кіріп ап тұрып. Насан. Не. Қарыш жаман ұшырады ғой. Не, біреуін гасет жүргесі ғой төбесінде. Ойбай. Насан. Ой. Бұлар не ақ бұл жерге секіріп тұр екен, не? Тоқта қазір. Қарсы төбесіне мүлік кетіп отыр, қайта. Не, астындағыларын бәрін бітірдім. Төбесіндегі қайықта. Төбесіндегісіне қазір шығам мен. Қара, былай шығам. Ох. Опа дейміз да, опа. Ох, ё-майо, қардың ішіне кіріп апты төбесіндегісі. Қардың ішінде, абайла, ән тұр. Иә.
Көрдің бе? Иә. Ох, емі. Давай, Джамбо, делай, делай. Қарап тұрмын мен. Қардың арасын таппай отырмын. Ой, емі. Қас, қас, мен саған көмектесем. Так, опа, секіреміз. Опа. Опа. И мә, гасет жердің. Все, все, нормально. Е, бұлар мына что-то на ішіне кіргісі келіп отыр ғой. Джамбо, көрейік, давай сен гаражында бір бәле бар сияқты ғой. Не бар екен? Көрейік, а. Ашшы. Ох, юу, нанғара, емі, ішінде еще біреу тұр, нау, өзі шақырып алған сияқты ғой. Не саған, не, тышқандарды қарасай, тышқандарға еген ғой сонда бұлар. Не, не, тышқандарды өлтір, не, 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 тышқандар минус, минус, не, не, не. Ооо, Джамбо, йо-майо, үйді өртеп жүру керек сияқты, гаражмен бірге қосашы. Гаражмен өртеп жүру керек, мен басқа жаққа көшіп кету керек қой, айтқанда. Мен кәдімгі шаршап кеттім, кәдімгі бар ғой. Ше, не істейміз, е? Үйді өртейміз, е? Дезинфекция жасаймыз, а? Шақыру керек осы маңды. Солар шақырмасақ болмайды, біздің қолымыздан келмейтін түрі бар мыналардың барлығы. Сол ғой, йо-ма, бірдеңке шақырып, сондай не дейді, тазалайтындар шақырып. Не істеу керек, көздерін құрту керек бәрінші. Мынақта тағы біреу бар ғой, деймін, ә? Сол дауыстарды естіп қалдым, ем. Дауыстар, дауыстар шығып жатыр сол жота. Жоқ екен ешкім. Е, ладно, онда Джамбо дезинфекция шақырайық. Ё-майы, құрсын бар ғой. Дезинфекция шақырайық та бәрін тазалатқызып, короче, чётко, дерз как пуля резко ше. Екінші бұндай болмайтындай қылып ше, короче, сен отсың ба? Мхм, түсіндім, түсіндім. Сүйтейік та, короче, сүйтейік та, короче. Сүйтеміз, короче. Түсіндің ба, короче? Түсіндім, түсіндім. Болды ондай болса. Ал, чё там, Джеки, сендерге видеоны алдым ба? Егер де видеоны алдым ба, лайк, комментарий жазып қойыңыз. Сенімен бірге болғаным Эдди, менде де болған Джамбо. Келесі керемет видео, родной. Келесі жерде көрсетемін, пока.